Kiambote keno akitata kimama ndumba yomatuko mono wa mwanenu mono wa mpangenu mono wa nlekenu mono wa nkondenu ngizididi akampasi voto amokena kaka mwamundingeto ya kikongo ingeta mwamundingeto ya kikongo imwau tu tamokenena kadimono ndingame tomazolanga utulo kuntwala ndingame tomavananga iluzito idinavo kwiza mokenenanga yeno muna mwamundingeto ya kikongo nsamu diakangizidi wau pasi voto amokena kanti ntetito antika nsamu ngizidi wau tuenda kudisonekesa muna kanali ta YouTube ndinga zeto umwamuna imwau tomokenenanga muna kikongo ingeta tondele kwa ena onto lu kwenda sonama dinavo bikavo nzambi kakala yenu nzambi kalusaku muna nzambi kalulunda muna maonto no lu vanga ingeta ntondele kwa ingi kwa ena onto lukundanda mu video kya kidinavo tukotele wa musamu musamu wa kikilo kuzila wao kwa ana ndumba iwana matoko kwa ana ndumba iwana matoko beta sompe lumbo yae beta sompa emvule zazi kadi unu tumonanga vumuntu vose kesompa kafete vangise nkinji una wakafu enkinji wa una kikilo bantu benua bantu bedia bantu bekina jambote kwa ni kikilo iwa una kikilo fanukini kanti okuni mankinji o yenu luvangisi lufete vanga mpengolovo elongo lolo lubokeselo wantu umakanda mama mole mankenti mayakala mavuanda madia manua mabaka ele kwa ontu belomba nga muna longo wau ediambu ntoma monanga kadivo wana ndumba wana matoko besompa nange ntungizazi mona kaka mvula imosi kabawiza neni diakako bavamba neni mvula zizole kabawiza neni diakako bavamba neni mvula zia kabawiza neni diakako bavamba neni ekuma ediambu tuvila kanangovo diambu luvila kananga walu nekikundi kiluzaya neneko walu nekinjitikila kiluzaya neneko kituzaya nangako wotu navo tunakikundi vo yetu awole kaka tudizaidi vo ondo na mono kedianga yandi yetu awole kutokaka momo kikundi kietu tutamona vo maontu mambote tuluti de kikundi tuele mukinjitikila tutamona vo maontu mambote wow fanantu adiambo wao kinatukumanga vo senzomo situina kente yakala na nzomo siwa ovavana ivavano wange mbwa kazolele kwandiko yani kilenda mokomo mambo ediambu tuvila kananga vo onkente yakala bekwenda zayana ngefu wabe luakanga vo senzomo sibena lukumini vose nzomosi baleka yani wasika mayandi ivava na wau tuzane nangefu kadi ndonga ya wana makentovo okene kinzitikila okumona vo kento mfuno ndwayo kento mbote mavanga mbote kanti na ketulwa munankati kwanje nzala zivaikidi kiongolo kamemeko nani ngo wasuama kunani mameme oyakala mpelo pamwenenge vo ndwayo kikilo ntele saku bavana zelo unlembo kaulendi lwalako
Ovava kikilomenga kama lendi tiamu kako kadisaku bantomene lyota kanchi kinolua kamunakati kwanzo muntu ankaka kuta kumbakisa diakakovu ndioyo nani dituta muenavo malongo fua kaka mifua munakuma kyanki kuna ngianti kilo kinatukalanga vo twakundi tutula kaka munantumie tovo kinavombaki de yakala ena kaka mikadilanga kiongolo tuvila kananga vo koncho muntu ne fuyandi koncho muntu tukidi kuna kanda diani mono wankento tukidi kuna kanda diani nge wayakala tukidi kuna kanda diaku koncho kwa muntu santukidi mufu ya mpila nkaka koncho muntu wizidi fuya kanda diandi wa uyena wole wa lukutanene lufete sa ena pasivo lwatunga eyeno efu kina lusinga guta mpebana beno pasivo lwavana efu yeno lwavana efu yeno kuna kwa wana wa uvo kitu kalanga intima mianeneko nge kinavo wa mwene nge kakavo papi ndio yo kikilu yakala dia mfunu papi votu kide kukisalo kafete kuntumbila kani dilala kandatina kafete kuntumbila kani munkati kandatina wa ukifangilanga odia kako eke akina swama kaswe menge pasivo kabakila kakongo wansomba diambu tuvila kananga vovotu kumini njomosi kakina kalanga dia kampila mosiko fuwa utufete sangi se fuyeto inayambote tubaka twa sangi sa inayambito akatula pasivo tuenda munaluzingo lwetu kancho unu vomona kakavo oyakala kinalakalavo lwanjitikila yakala katomene diangako wa yakala dia kwa niseketoma dianga mono kyazaila mpila yoyoko kyazaila mpila yoyoko voya zaya ukedi kusomba luzaya ni fuwa uluta ongewa mwana nkento zaye fuya mwana yakala wa uyo utamona munakati kwanzo wa uyau yoyo fete sadila inayambote wabaka inayambisadile ngolo wa mpasivo ya kuluka kanti ketukalanga diaka yentima miamina kovo mia vividila vo mia bika ya vividila ketukalanga mia odiaka koncho diambo kaka dina dia fioti nge moene ngevo now mono kevava kovavo kangi dele kwa wele nge otini no kwa kukuna oyakala dino otini no yambo idivo yani vo dia kwa inke dianga di diambo kwa nutini ni yani vo kani kutu muna nkati kwa fuku sika misaki kunti kamisa nga lambi la mono kizoile diaka yaka dia mpile yoko kadiambuko wele mbazo kwenda kukutana yendu no otoma guandanga vo baki likikilo menova kututa nga sentaki ovo ndio mpeli aka kinlendeleko oyambu ididi yako ele kwa ntatu kwenda guana vo yani kezolanga kwa nikisaloko nge wankento wenda kukisaluiza wanlambi la wandisa ndo ana diaka kilendeleko wele kuna kwankia wangia wao no kwenda guano wao ndo ana kekayangako kekuzitisangako bosoka la banja vo kuna kwa yakala dia ntete
yakele kwame yani kina dia kwa nikaka kwa inga kele kwa kanchi kazayo kunzitisa kazayo kumvane nzimbu maonto mambote mbote nzambie yangiambula kala idinavo tufete vuanda nga kikilu otadidi kikilu fu ya muntu voka inakwa niko vondo muntu volende kuvonda kango ntima zizidila bosikwa nike soba wa yetu akento ketulenda nga vudiaka kwa ana maka la mpempila mosi na kamona kaka ndo mwana nkento vovele eziko mono nkento ampile yoyo uvovanga kwa ingi kwa mpile yoyo mono kayandiko ungiambu idele bakankaka wankaka ondo ayena kuto kwenda gwana na yanivo ovovele eziko yokugiyanga pedi yake njimbu kinokumbata kesa diaka vondo akuto kevovanga kwa nkatu kwe muivi diaka oyambo yeti wele diaka kwa nkaka muntu aonto vavanza kena afuanako tunaka kailile kwa eto inavo keyamboteko muntu unavo yani kikilu imuanda kikilu avelela yani wakonde sumu kenako idinavo tufete kalanga ntima wauna wanene volu wawanene vo wankento mwana yakala vo nzola luna yao lu dizayana kakefu volu dizayana ini kakefu kena lusena lubindikidi muntu kuluvambula nkatu kanti yetu tuvava nga kaka vo ondo ayuna kikilo mwana yakala momfite gwana na kaka mwana yakala wakondo esumu kadi Yesu Kristo kaka nge utasosa kadi nduna wakondo esumu vavanza kenako mono mfite kutana kaka nkento ndo ayena una vo wambote ozeto mavova ozeto masala unawambote mbote unefuya mbote kukungwana kuvavancha ntambwa idinavo kwa yeno mpangizame lusompa ovo tunakala mnankati kanjo zetu tutoma kudisimba tuzayana kakefu boso monavo ke tutoma kwenda vamba ni diako unovo enkinji myamakwela mivanga manga munalumbu yimvamba neno mpezi vanga manga munalumbu mvamba nenu kadi za makanda zita toma saka vavancha ntamu diamu dianki munadiamu dia fioti kwandi kadiamu dia neneko kadiamu dia nkakako diamu dia fioti idinavo pangizame zakento izayakala luzayana ngakakefu lutoma zayana kakefu munazayana efu vomwene diambu kwa nkuaku kusueki kuvova kazame muno kitomene monako vovu kizolele okutuko muno kizolele kundiko kizolele kwa meko wakala yekundi nkundi mono nzolele vo ngeyo mono twakalavo bakundi kanti bakundi bakumbazi mono kizoleleko lumoke na akweno yo wantu vo kiambote awe mavimpye kanti kikundi mono kizoleleko mokena yonkwaku ngempe wa mwana nkento vo mwene diambu vova papa ova avampe mono kitomene monako kimwene vo kitomene monako kizolele kwa meko ovava kikilu kuvangilanga oko mono kizolanga kovo bangwandanga kuwandingi diakako diantete diantsuka kuwandingi diakako lumoke nanga walu navo kilumoke nanga kueluzane nefu kiluzaya nafuko oyakala uvenge diambu dina kuyangalele diako obaki de lundi di kwa kumuntima
Mbazi diaka dianka kulundi di kwa kumuntima lintima wau ukumini fieta kana muntu wau kuta kunjangalela diako di kumini kuvana wau nganti diamdanki efuke luzane ni fuko kelumoke nanga kuidina vo pangizame yetu twa sompo akala ye pangizame zisinga kuza sompi luzana ngefu lwa kumanga kiki lubakundi oyaka la vanga nkento akuvo senkundi akonkento vanga mpe yaka la dia akuvo senkundi akuboso mona vo bosi lutoma diata nundoloka bosi lutoma wizana bosi ba vova kikilo ya ukikilo yi batoma kutana muntu unavo maonzo walenda mu vankatu kwani vavanchantanga bocho jambula monovo nwa wingi wele baka ankaka yenwa ye kimu ividiaka idinavo eki akimoko nkelekia umpangizame mpasivo twakulula ntete entalu ya mvamba neno amakanda vavanchantanga mvamba neno amakanda mona kaka nkento moso auteo maya kala matatu maya yakala di moso gutanga wa uteo kento zole ntatu ngiantana diamdanki baka jambula kadina diamboteko idina vompangizame kia kimoko nkelekia umpasivo to amokena pasivo yavana kakingindo miami yavana ngindo miami Nzambi kakala yenu, kakala mpe mono katulunda, katuvane ndwenga, katuvane ngolo, pasivo mbazi tuiza dia katwa moke na emoko kiankaka. Yo lutoma sala.